E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Pimpa, vignito a fâ une scjadute cun nô? Orpul, ce biel! Figli. La Pimpa al è il gno carton animât preferît. Ma sù mo! E je une cjiçute, ma no ti fâs nuie. E je une vore buine, e je. Mandi fruts! Sêso rivâts a cjatâmi? Ce? Us plasie ancje a voaltris la Pimpa? E ce sono chei ca? Mi parin balins ros. Come chei de Pimpa! E mi pâr che o vin alc in comun, jo e jê. Ma cui isal? Cui saraial rivât cumò? Fruts! Robis di no crodi! Cjalait cui che al è rivât a cjatâmi! Tada! Ce biel vêti ca, Pimpa, ce gust! O ai savût che ancje par te chest an al cole un aniversari impuartanton. 50 agns che il to ideadôr, Tullio Altan, ti à dissegnade pe prime volte. E di chê volte ce tantis bielis aventuris cui fumuts, cui cartons animâts. E savêso, fruts, che lis sôs storiis a son nassudis in lenghe taliane e po a son stadis voltadis par francês, inglês, todesc, spagnûl e po ancje par sart, ladin e ancje par furlan, robis di no crodi. Ven, Pimpa, cumò ti mostri la mê cjasute. E come che al à fat Armando cuant che si sês viodûts pe prime volte. Cheste e je la cjasute di Maman, che chest an al finìs 10 agns. Il 2025 al è propit un an plen di aniversaris. Wow! Ve ca, Pimpa. Cheste e je la sale, li che o fâs un grum di robis. O lei un libri, o cjali i cartons animâts, o dissegni. Chel al è un lapis par dissegnâ. Jo o dopri chel par dissegnâ e ancje chei colorâts. E cumò anìn in cusine, Pimpa. Cheste e je la cusine, li che o feveli cetantis voltis cui fruts di cjase, o mangji, o bêf. Cheste e je une tace, e la tace e covente par bevi. Ah, ben, E je ancje la scove e ducj i imprescj che jo o dopri par tignî nete la cjase. La scove e covente par scovâ. E chest al è il bagn. Ca mi lavi, mi peteni. Chest al è il pietin che al covente par petenâsi. E ca o sin in cjamare. Ca dentri o lei libris, mi rilassi, o duar e cualchi volte ancje o suni il tambûr. Sì, il tambûr al covente par sunâ. E a mi mi plâs cetant sunâ. Ancje a ti, Pimpa. Ven ca. Mandi Daria, mandi Pimpa, ce plasê vêti ca tal mont di Maman. Augurons pal to inovâl, a ti e ai tiei amîs, a Armando, a Colombino, a Olivia Paperina. O savevi che tu saressis passade par ca di nô. E alore o ai metût sù alc in to onôr. Cumò o voi a preparâmi e o ven a saludâti. Spietimi, eh? O rivi dal lamp. Vigji e Pimpa a son daûr a zuiâ insiemi. E alore jo cumò o voi a preparâ alc par fâ fieste ae nestre amie. Ma prime fasìn un zûc. Let's play! La Pimpa e rive a cambiâ colôr. Viodìn se o cognossìn i colôrs par furlan e par inglês. Zâl, yellow. Grîs, grey. Blu, blue. Rose, pink. Maron, brown. Vert, green. Ros, red. E cumò che o savìn benon i colôrs par furlan e par inglês, viodìn se o sês svelts di contâ. Trops sono i sorelis colôr zâl? I sorelis colôr zâl a son cuatri. Four. Brâfs! E trops sono chei verts? Chei verts a son cinc. Five. Trops sono invezit i sorelis ros? I sorelis ros a son doi. Two. E cumò provait a contâ ducj i sorelis. Trops sono? I sorelis a son 18. Bravons, fruts! Gno la Pimpa vele ca, blancje e rosse dute a puà, e l'Armando mostacjon vûl cjambiele un gran nabot. Co l'Armando va polsâ, Pimpa scarfe intal armâr, e tu puedis stâ sigûr che un biel zûc al tire fûr. Ufa. Spiete in cjase, no jodistu che fûr al plûf? Lu sai, Ma o soi stufe. E stufe di stâ sierade ca dentri. Ancje jo. Vierzimi, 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 par plasê. Mandi. Mandi, sint po, vino di fâ alc insiemi, ce distu? Ok. E tu ce sêstu buine di fâ? Domandilu a chel sapienton di Libron. Al sa dut lui. Ca che o soi, ce volêso fâ? Ce ise buine di fâ? Mi clami Farine, o scomenci par F. Dunque, A, B, C, D, E, F. Con la farina si fa il pane. Grazie. O ai dome fat il gno dovê, no? Covente ancje la aghe. Sêstu buine di nadâ? Cemût no? Cumò mi buti. Opla! E alore jo o buti il sâl. Eco, cussì mi somee di jessi al mâr. E nô tachìn il girotondo che casca il mondo. Eco, cussì a puest. Eco. Ûstu un pôc di levan? Eh? Cun chel che mi plâs. Bute, bute, bute. Ancjemò, ancjemò, ancjemò. E cumò une biele remenade. Ma tu mi fasis ghiti! Ufa, o soi un pôc stracon. E alore polsìn un pôc. O ai frêt. Sâstu che tu sês cressût une vorone? O ai frêt. O ai polsâ tal for. Sigûr? Prego che si comodi. No passi! O devi vê mangjât masse levan. Ca al covente un biel let cjalt. Ven cun me. Al è chel di Armando. Ma cumò lui nol è. Oilà, ma cjale tu. Ah, cheste po. Podaressio savê cui che al è scuindût intal gno jet? Un pagnut. Cemût un pagnut? Cussì bocon e cussì moladiç. Al è ancjemò di cuei. E ce fasial alore tal gno jet? Nol rivave a jentrâ intal for. Alore fami puest, va là. E cumò ducj a mangjâ, che la Pimpe e à tante fam, se la storie ti à cjapât, a riviodisi e maman. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Pimpa e lis robis di Francesco Tullio Altan. De Golaine Impare Libris, publicade de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Pimpa e je sentade su la cjadree. E bêf il lat te cjicare. E sune la trombete. E piture un cuadri. E lei un libri. E cjale la television. E par finî, Eduard, tal so jetut. Vigji, ti sêstu divertît cun Pimpa? Oh. Lu savevi che o saressis lâts une vore dacuardi, vualtris doi. Ce? Oh, sì, domandìn di tornâ a cjatânus e po o larìn ancje nô a cjatâ jê, cussì o cognossìn ancje Armando. E podarès vignî cun nô ancje Desirée. Ce pensistu? Chest an o vin di festegjâ i compleans intune maniere super. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.